Mi stap yu salim mi, misinari John Flierl. Taim san i go daun pinis long Yurop, long PNG wanpela nupela de i laik kamap. Bipo long yia 1884, ol lain Germany i bin kisim hap Niugini olsem koloni, na ol i kolim graun bilong King William, long tok German Kaiser Wilhelmsland. Ol i holim em 30-pela yia. Orait sampela man Germany i bin kam long dispela German Niugini. Wanpela husat i kam paslain em i misinari John Flierl. Long April 16, 1858, mama i bin karim John Flierl long liklik ples Bukow long Bavaria. Long piksa hia yupela i lukim haus bilong ol long Ansut. John Flierl em i stori long dispela taim em i bin liklik yet olsem. Mi no gat poro long pilai wantaim, mi yet wanpis i stap. Mi raun na mi klia gut tru long ples na long bus, na mi pilim amamas tru long ol diwai na plaua mi lukim. Na mi luksave olsem God i wokim ol dispela naispela samting. Taim mi bikpela pinis na mi raun long ples nating, no long bus, no long maunten, dispela save mi kisim taim mi liklik, em i helpim mi. Mi stap yu salim mi, Aisaia 6:8. Ol i raitim long dispela ston, na ol i putim em long asples bilong John Flierl, long tingim em i kamap namba wan misinari long Niugini. Em i piksa bilong Neuendettelsau bipo. Long April 1, 1875, John Flierl i kam long hia long kamap misinari. Taimtebol bilong seminari i makim taim bilong stadi, na taim bilong wok, na long olgeta de ol i holim divosen. Flierl i tok dispela em i strongim em gut long bodi na long spirit. Taim stadi bilong em i kam klostu long mak bilong raitim ol las tes, wanpela singaut i kam long South Australia. Ol i nidim wanpela pasto long lukautim wanpela kongrigesen long hap. Flierl i tok nogat, em i gat strongpela tingting long go wok misin namel long ol haiden. Long dispela haus lotu long Neuendettelsau, long Ista 1878, ol i salim Flierl long wok misin namel long ol asples bilong Australia. Long dispela piksa yupela i lukim Flierl taim em i winim 20-pela krismas, na em i redi long lusim Germany. Kalap long sip na lusim Yurop, na wokabaut i go long Australia, em i kisim 7-pela wik long dispela taim. Flierl yet i stori olsem. Mi bin harim kain kain stori olsem kantri Australia i drai tumas na i no gat ples kol. Kain kain stori nating i no gat as bilong em. Olsem na mi ting Australia em i ples nogut, hat long sindaun long hap. Taim mi go kamap long hap, mi kirap nogut na mi amamas long lukim ples i orait. Moa beta olsem mi bin ting. Flierl i kisim ordination long Evangelical Lutheran Immanuel Synod bilong South Australia, na ol i salim em long ples Bethesda. Bethesda em i wanpela ples long not bilong South Australia. I no gat rot bilong kar no railway long dispela taim, olsem na bikpela hap rot, Flierl i wokabaut long lek. Em yet i stori olsem long wok bilong em. Pastaim mi stap sampela mun na mi hatwok na lainim tok ples bilong ol dieri. Bihain Mande i go Fraide, moning i go belo mi skulim ol. Long apinun ol yet i wokim sampela komuniti wok. Long dispela taim ol waitskin i kam na kisim graun long laik bilong ol, na ol i rausim ol asples lain. Planti ol asples lain i painim bagarap na i dai. Flierl i no wanbel long dispela pasin bilong ol waitskin, na em i tokaut klia long pablik long rong bilong ol waitskin. Tupela i namba wan lain Flierl i baptaisim. Ol i Benjamin na Luise. Kongregesen i gro, tasol wanpela samting mipela i sot long em, em i haus lotu. Olsem na mipela i wokim haus lotu long graun na wesan na diwai pos na pitpit. Wokim pinis, orait mipela i holim bikpela lotu na opim nupela haus lotu. Taim mi ritim sampela tok long niuspepa olsem Germany i kisim dispela koloni ol i kolim graun bilong King William, bel bilong mi i kirap long mi mas i go long Niugini. Insait long bel bilong mi, mi harim dispela singaut, "Yu mas brukim solwara, na yu kam long Niugini na helpim mipela," olsem tok i stap long Aposel 16:9. Nogut ol waitskin i rausim mipela long graun bilong mipela, wankain olsem ol i bin mekim long ol asples bilong Amerika na bilong Australia. Em hia em i Barossa Valley long South Australia. Nau em i gat nem long olgeta hap long gutpela wain ol i save wokim. Fliel i bin i kam stap planti taim long hia long liklik taun Tanunda. Fliel i raitim wanpela pas i go long komiti bilong wok misin long South Australia, na long opis bilong wok misin long Neuendettelsau, na em i askim ol long ol i ken salim em i go long Niugini. As i olsem, em i gutpela pren tru bilong pasto bilong German kongregesen long hap, em Pasto Johann Christian Aurich. Long haus bilong em, em i bungim pikinini meri bilong pasto, Luise Aurich. Bihain em i maritim dispela meri. Long Oktoba 5, 1882, tupela i marit long olpela haus lotu bilong dispela Langmeil kongregesen. Tripela yia bihain, ol i salim Fliel i go wok misin long Niugini. Long mep hia yupela i lukim ples Bethesda. Fliel wok i stap 7-pela yia long dispela hap. Em yet i tok, dispela taim i kamap skul bilong em long wok misin. Long Adelaide em i statim wokabaut bilong em i go long Niugini, na em i kalap long sip na i go long Cooktown pastaim. Long hia em i laik kalap long narapela sip bilong Niugini Kampani bilong German gavman, long skruim wokabaut bilong em. Tasol ol bos bilong Niugini Kampani ol i tubel long Fliel, na ol i pasim rot bilong em. Olsem na em i stap bek long Cooktown. Cooktown em i klostu long maus bilong wara Endeavour. Fliel i no wet nating, gavman bilong provins Queensland i givim wok long em. Ol i tokim em long wok wantaim ol asples, na long kamapim wanpela nupela misin stesin long hap not bilong taun. Nau yumi gat kar i gat four-wheel drive. Long taim bilong san yumi inap sindaun long kar, na em i isi liklik long go lukim ples Fliel i wok long en. Dispela hap long nambis, Fliel i makim long wokim nupela stesin, em i givim nem Elim. Pasto George Rosendale i soim yumi ples we ol i bin wokim haus. Sampela kokonas na sampela diwai mango bilong bipo i stap yet. But this is the area where the school was. Long hia Pasto George i tok, skul bilong misin i bin i stap. Papa bilong em, nem bilong em Leo, em i bin skul long hia. Wankain olsem planti arapela pikinini bilong ol asples, Leo Rosendale em i bin painim hevi, taim em i yangpela yet. Polis i kam kisim em i go longwe long papamama bilong em. Sampela taim bihain misinari Schwartz i kisim em na lukautim em long misin stesin. Elim i stap klostu long solwara, na em i naispela ples. Ol man i kam wokim haus bilong ol klostu long misin stesin na ol i sindaun. Tude ol i kolim dispela ples Hope Vale. Long banis bilong haus lotu ol i raitim sotpela tok long tingim stat bilong dispela stesin Elim long 1886. So even if the earth shakes and the storms rage around us, Wok Fliel i statim, em i stap yet. Pasto Tom Jenke tupela misis bilong em Lin, ol i wok long dispela kongregesen, bipo ol i bin wok long PNG. Sampela asples meri i helpim wok Sande skul. What do you need? John Fliel i wok sampela mun long hap, na em i pas long dispela wok na i no tingim Niugini. Orait nau em i kisim tok orait long skruim wokabaut bilong em long go long Niugini. Taim em i stap yet, wanpela tok i bin kamap long niuspepa long Cooktown na long Germany tu, olsem ol Kanaka i kilim em i dai pinis na kaikai em. Tasol em i tokwin nating. Fliel inap lusim wok na i go. Long Julai 12, 1886, em i go kamap long Niugini. Dispela em i namba wan taun bilong graun bilong King William, Finschhafen wantaim ailan Madang. Long dispela ailan Flierl i stap tripela mun na lukluk raun. Flierl i stori. Sampela wik mi raun long ol ples i stap klostu. Mi luksave long tupela bikpela lain husat i sindaun long hia. Narapela lain em ol Melanesians. Wanpela hap lain bilong ol em ol Yabim husat i sindaun long nambis. Narapela bikpela lain em ol Papua, ol Kote i hap lain bilong ol. Wanpela samting mi lukim na mi amamas tru long em i olsem, misin i no mas stilim kaikai long ol lain long hia, olsem ol lain asples long Australia. Ol lain long hia ol i sindaun isi na wokim gaden na haus bilong ol. Mi namba wan misinari husat i kam long kantri Niugini. Em i min mi stap olsem mauspas na yaupas man pastaim. Eme fai mama fai ngera mo wefu ogo bia nane mume fepe moto hesa nangkeme. Eme no. Mi harim ol i toktok, tasol mi no inap klia long tok bilong ol. Na mi yet i no inap toktok wantaim ol. Flierl i kamap nau tasol long Niugini na em i stat raitim olgeta tok em i klia long en long wanpela lista. Long tok Yabim pastaim na bihain long tok Kote tu. Namba wan pas em i salim long Neuendettelsau na em i raitim olsem. Long nem bilong Bikpela mi salim gude long yupela. Yupela i wet longpela taim, na nau tasol mi salim namba wan gude i kam long graun bilong King William i go long yupela, ol pesman bilong wok misin na olgeta pren bilong wok misin. Tupela mun bihain long Flierl, misinari Karl Tremel i kam kamap long Finschhafen. Flierl i bin makim ples bilong wokim misin stesin klostu long ples Simbang. Lusim Finschhafen na wokabaut long lek i go long Simbang em i kisim 1 na hap aua. Long Oktoba 8, 1886, Flierl tupela Tremel i sanapim haus sel bilong ol klostu long ples Simbang. Flierl i stori olsem. Mipela ting ol lain long ples i redi long kisim mipela. Mipela i bin toktok wantaim ol sampela taim pastaim. Tasol ol lain i les long mipela. I no les tasol, ol i birua long mipela. Luk olsem ol i pret, mipela i laik rausim ol. Mekim wankain pasin olsem Niugini Kampani bilong Jeman gavman i bin mekim long ol lain long Finschhafen. Long hia stret ol i save stori, tupela misinari i bin sanapim haus sel bilong ol. Bihain ol i putim mak long wanpela diwai mango bilong tingim dispela namba wan misin stesin. Dispela poto i soim dairekta bilong misin, Dokta Eppelein, wantaim John Flierl. Simbang Memorial Sios i stap klostu tru. Sampela taim ol i save wokim drama long tingim dispela Oktoba 8, 1886. Dispela piksa i bin kamap namel long 1950 na 1960 samting. Hia long Simbang ol misinari i bungim kain kain hevi na sik, olsem bikpela sik malaria. Dispela sik i slekim strong bilong ol, na ol i no stap amamas long wok. Long 1900, wanpela saveman nem bilong en Robert Koch i bin kam long Niugini na em i painimaut sik malaria em i asua bilong wanpela natnat, ol i kolim Anopheles. I no ol misinari tasol i kisim kain kain sik, nogat, ol asples tu i kisim. Planti bilong ol i gat tropikal sua na buk nabaut. Long dispela as, tingting i kamap long kirapim wok medikal bilong helpim ol sikmanmeri. Ol haus bilong stesin i kamap pinis, orait Flierl i singautim meri bilong em Luise long yia 1888. Em i namba wan bilong ol meri bilong olgeta misinari i kam long Niugini. Ples Simbang em i namba wan ples we em i bin stap na wok inap sampela yia. Dispela em i skul long Simbang. Long piksa yu lukim tripela sumatin long Simbang. Em i mekim wanem? Oke, em sink, em i laik go daun long wara. Na wara laik daunim em. Insait long wok misin i gat tupela bikpela hap wok. Narapela em i wok medikal, na narapela em i wok bilong kirapim skul. Na i gat sampela moa arapela stori we yumi bin toktok long em. Wanpela taim Fliel i go long patrol na san i go daun, na Fliel i lus long rot. Hia yu lukim Pastor Rudolf Botzel bilong Bavaria na sampela skul mangi bilong Heldsbach i soim ples we Fliel i slip long nait. Inap nau ol i kolim dispela ples Senio Fofo, mining bilong em olsem, ples slip bilong Fliel. Ol misinari i painim hat long wok long Niugini, long wanem, planti ren tumas. I no wankain olsem long Germany. John Fliel i statim nupela stesin long dispela liklik maunten klostu long Simbang. Em i ting long ol sik bai pinis long kolwin, tasol nogat. Stesin Simbang namba 2 i no antap tumas. Em i nambis yet na pikinini bilong tupela i stap sik yet, na i no kamap gut. Maria, meri bilong narapela misinari Konrad Vetter, i lusim laip bilong em na ol i planim em long hia. Nau yumi no lukim wanpela liklik mak bilong Simbang namba 2. Dispela diwai kros tasol i makim 13-pela yia wok misin. Long August 28, 1899, namba wan baptais i kamap long dispela ples. Tupela sumatin Koboing na Kamuzanga i kisim nupela Kristen nem Tobias na Silas. Long 1891, wanpela bikpela sik i bungim lain bilong Niugini Kampani bilong German gavman long Finschhafen. 28-pela manmeri i dai pinis klostu klostu. Ol arapela i ranawe na ol i tok strong, Fliel tu i mas lusim dispela ples. Dispela em i olpela ples matmat long Finschhafen. Ol matmat i bagarap liklik. Bihain tasol ol i planim sampela wokmanmeri bilong misin long hia tu. Fliel i tingting planti long tok bilong lusim Finsch. Em bai stap o em bai muv aut, em i no klia. Wanpela dokta i bin mekim strongpela tok long Fliel long em i mas lusim Niugini. No, em i mas muv i go antap long maunten we sik i no inap kisim em. Nogut skin bilong em bai bagarap olgeta. Fliel i wokim disisen olsem, mobeta em bai kirapim nupela stesin antap long Sattelberg, na wok bilong em i no ken pundaun. Misinari Georg Pfalzer wantaim John Fliel i go painim rot long Sattelberg. Tupela i bihainim wanpela liklik wara, tasol tupela i lus long bus. Bihain tupela i bungim sampela lain bilong ples Dobeo. Bikman bilong ol Jake i stap wantaim ol. Narapela de Jake yet i soim rot long tupela i go antap long Sattelberg. Long piksa yu lukim bikman Jake wantaim meri bilong em Gomo. Sampela taim bihain ol lain bilong Dobeo i senisim ples i go daun liklik long ples Bore. Bihain long 100 yia ol nupela lain i tingim namba wan stesin bilong Sattelberg na kamapim dispela nupela haus lotu long Bore. Klostu long dua i gat wanpela piksa. Em i soim Jake olsem wanpela papa bilong Sattelberg stesin. Long wanem, em yet i bin helpim Fliel tupela Pfalzer long painim rot i go long Sattelberg. Nau yu lukim haus bilong Fliel. Dispela haus antap long maunten i bin helpim planti lain long taim ol i kisim bikpela sik. Em i sevim laip bilong planti manmeri. Na tu Sattelberg i kamap wanpela skul stesin. Em i wanpela senta bilong wok misin. Em i olsem dua bilong i go insait long kantri. Namba 2 misinari bilong Sattelberg em i Christian Kaiser. Dispela em i namba wan haus lotu long Sattelberg. Long Epifani long yia 1904, mi bin baptaisim namba wan lain bilong ol Kote. Nem bilong tupela em Oiang na Kupa. Em i ples bilong namba wan haus lotu. Dispela haus lotu i laik bagarap, long wanem, ol paris wan wan i gat haus lotu bilong ol yet long ples. Dispela i haus lotu bilong ples Sisi. Em i gat nem bilong tupela namba wan Kristen man bilong ol Kote, Oiang na Kupa. Flierl i lusim Sattelberg Station i go long han bilong yangpela misinari Kaiser. Em yet i kirapim nupela station long as bilong maunten, nem bilong em Heldsbach. Long dispela station Flierl i wok i stap longpela taim tru. Planti taim ol kamda i skruim narapela narapela hap long haus na i kamap olsem traipela haus. Sotpela taim tasol na nupela station i kamap olsem wanpela het opis. Long hia ol Kote i salim namba wan evanselis wantaim famili bilong en i go long wok misin. Nau long dispela taim Kote distrik ofis i stap long Heldsbach. Sapos yumi kaunim buk bilong laip stori bilong Flierl, em i tok olsem. Niugini em i naispela hap graun tru. Tasol toktok bilong amamas na bel isi bilong olgeta manmeri em i rabis. Dispela kain tok em i toktok bilong ol man i no klia long hevi bilong ol asples. Bipo ol manmeri i stap long kalabus bilong wari na pret. Ol i pret long masalai na sanguma na pasin pait na pasin bilong kilim man nabaut. Sapos wanpela man o meri i dai pinis, ol i bihainim pasin tumbuna bilong ol na ol i kilim narapela man. Olpela bilip bilong ol i olsem, wanpela man i no inap indai nating, i mas i gat as. Niugini em i hap graun we i gat planti kain sik i stap. Bikpela sik em i sik malaria na em i save mekim skin hat na mekim man i slip olsem em i dai. Wanpela taim, wanpela meri long ples i pundaun olsem em i dai. Orait man bilong em i singautim sampela wantok na ol i wokabaut i go long narapela ples na kilim wanpela man long hap. Long wanem, ol i ting meri i mas i dai pinis long asua bilong dispela man. Tasol taim man bilong meri na ol wantok i go bek long ples bilong ol, ol i lukim meri i stap laip yet. Meri i no indai pinis, nogat. Sik tasol i bin daunim em. Na sik i pinis, meri i stap laip inap planti yia moa. Nau tasol ol lain bilong daiman bilong narapela ples i kam long bekim na kilim wanpela man gen. Olsem pasin bilong kilim narapela narapela i mekim faivpela man i dai pinis insait long tupela de. Long 1957, sios i opim seminari long Logaweng bilong trenim ol pasto. Em i gat nem Senior Flierl Seminari. Trening i go inap 5-pela yia. Olgeta yia long namba wan Sande bilong Advent i gat graduesen bilong ol nupela pasto. Helmut Flierl, tumbuna pikinini bilong Senior Flierl i stori. Diese Aufnahme zeigt meinen Großvater Johann Flierl in Heldsbach. Dispela poto i soim tumbuna bilong mi John Flierl long Heldsbach long 1930. Em i taim we tupela tumbuna i laik lusim Niugini olgeta. Narapela pikinini em i poro bilong mi, nem bilong em Sakianu. Long dispela taim mi winim tupela krismas. Dispela piksa i gat mining. Flierl em i olsem wanpela namel man long waitskin na blakskin. Taim em i stap long Niugini, em i stap long sait bilong Niugini man. Olsem wanpela taim, wanpela kiap i raun wantaim lain bilong em, bilong kisim wokboi long Hube. Em i paitim na bagarapim planti asples nogut tru. Ol waitskin i bin ronim 241 man na mekim ol i go long nambis bilong mekim wok long waitman. Flierl i autim dispela pasin nogut na toksave long gavman, na gavman i tambuim ol long kisim arapela wokboi long Hube. Bihain gavman i kotim dispela kiap na putim em long kalabus. Flierl i winim 72-pela Krismas taim em i lusim Niugini wantaim meri bilong em Louise. Tupela i ritaia long Tanunda long South Australia na sindaun i stap long Langmeil Congregation, asples bilong Louise. Insait long haus lotu bilong Langmeil Congregation, i gat wanpela piksa long windo. Man long han kais i makim Flierl. Long 1932, tupela i selebretim 50 yia marit bilong tupela. Em i wanpela bikpela de long Tanunda. Haus bilong tupela em i wanpela nupela haus, ol i kolim Niugini Haus. Long hia ol i wokim pati bilong opim haus. Flierl i stori. Long sait sait bilong dua mipela i putim tupela traipela kramsel bilong Niugini. Bihain mipela i bilasim matmat bilong Louise long dispela kramsel. Taim ol i tingim 52 yia bilong marit bilong ol, sem de Louise i bin dai. Em i winim 73-pela Krismas pinis. Matmat bilong em i klostu long matmat bilong tupela misinari, Tremel na Feta, tupela wanwok bilong Flierl. Hia yumi lukim PNG Wok Misin Museum. I no gat narapela long Australia. We are in the Louise Flierl Mission Museum here in Hahndorf. Eric Flierl, narapela tumbuna bilong John na Louise Flierl, i save givim han long kain kain wok long museum. Eric i tanim tok bilong dispela laip stori bilong tumbuna long tok English. Which was written in German, and I decided to translate it into English. Bilong makim tumbuna bilong em, ol i kolim dispela museum Louise Flierl Mission Museum. Museum i stap insait long olpela haus lotu bilong ol Jeman. Papamama bilong Louise i bin marit long dispela haus lotu. Tanunda em i ples we John Flierl i bin raitim planti pepa. Printeri bilong tambu bilong em, Aurich, i bin prinim ol pepa na wokim buk. Nau dispela haus i gat arapela wok. Flierl i stori. Mi tenkyu tru long kampani bilong Braema Lloyd long givim mi fri tiket long wokabaut i go bek long asples Germany. Sip Mosel i kisim mi long yia 1937. Long dispela yia mi winim 78 Krismas. Neuendettelsau em i ples we Flierl i bin stap 10-pela yia moa. Piksa i soim em yet wantaim famili bilong em long taim em i winim 80 Krismas. John Flierl i dai long Septemba 30, 1947. Ol i planim em long ples matmat long Neuendettelsau. Pasto Kidabing Lukas bilong PNG i lukim matmat bilong Flierl. Pasto Kidabing i graduate pinis long Senior Flierl Seminary long Logaweng. Em i laik skruim wok bilong Flierl namel long ol wantok bilong em. Long wanpela liklik kiau, bikpela sios i kamap pinis. Em i namba wan Lutheran sios long Pasifik. Nau dispela sios i gat klostu 1 milion memba. Longpela taim ol nesenal pasto na evangelis i karim gutnius i go long las kona bilong bus bilong PNG pinis. Wieland Metzner i wokim dispela video film. Bafeke Bamiringnu na Anita Bamiringnu i toktok. Dipatmen bilong Wok Misin bilong Evangelical Lutheran Sios long Bavaria, Germany, wantaim Lutheran Sios bilong Australia, ol i bin bungim han bilong kamapim dispela video film. Mipela tok tenkyu tru long Evangelical Lutheran Church bilong Papua Niugini, na tu long ol lain husat i kamap long piksa long dispela video film, na long ol lain husat i bin givim tingting na stia tok na sapot bilong dispela video film inap kamap.